Naimbag nga rabi kada kayo kakapsat. Magapu dito'y nanumo nga banbantay tayo diti Bagyo. Idandanon ko ti kablaw kada kayo. Iti madano na dagiti kakapsat ken dagiti danunan na dagiti nga records tayo. Iti kapatagan ti Locandia, iti banda ti Visayas, banda iti Mindanao, ken ti Balasi tao, ken iti kamanbantayan tayo diti Montañosa. Idanon ko iti kablaw kada kayo naimbag nga rabi kada kayo kakapsat. Tata iti series tayo, malmalpas tayo iti James. Nagtungtungan tayo di kalman, may panggap ti kararag, ken iti banurna, nang nangruna iti kapadasan tayo. Nga tumulong iti kararag, iti panaka-restore, iti pamati tayo, uray ti salunat. Itata iti verse daytoy nabatbati nga verses daytoy James chapter 5, iti 16, ingana iti 18. Talantanan tayo ti piktuna kan importansya na iti kararag kada tayo nga church, kada tayo nga kakabsat iti Dios. Kalpasan nga presentar ni James iti importansya ti kararag, iti konteksto iti panakapadpadas iti anak ti Dios, tata iti banurmat ti kararag iti biag dagiti anak ti Apo. Masapol ata nga i-connectar tayo iti explanation tayo tapno hanto nga maitaw-taw iti panggap ti Santo Espiritu no apeng nga naisurat iti verse 16 nga daytoy. Malagip yu jay issue nga mapaspasamak iti problema iti church. There was a problem iti churches, iti church nga dagitoy iti anak iti Dios nga daytoy nga ada ti panaglalaban da. So ada ti panakasugat, panaglalaban nga napasamak ditoy anak iti Dios ditoy simpo ni James isu nga inadresan da ita nga issue nga ada ti masapol nga maagasan iti relasyon iti tunggal maysa, ada ti panaglalaban. Kat sakbay nga i-close ni James di ay inkonektar natin importansya iti kararag iti panaka salbar, panakaiurnos iti anak iti Dios nga ada kumati panakaagas iti tunggal maysa nga anak iti Dios iti rikriknanda tunggal maysa karkaro dagiti diskriminasyon nga napaspasamak panangi babae iti kabsat, ada iti paborito iti uneg iti church, ada iti sasao iti naalas nga dadaelan iti kabsat na. So dagito iti sarsaritaan ni James ang kunana nga tapno maisimpa di nga problema. Dayto iti banor iti kararag nga iti banor kan lugar ti kararag itatanga tsimpo nga nasugat-sugat trik na yung kakapsat naglalaban kayo adu ti hanyo nakikinawatan. Dayto nga rumuar iti importansya ti kararag tapno ada iti panakaagas itirik na ti tunggal maysa. Adalam tayo alaan yu ti Bible yu. Ada iti Bible surita kapsat. Lukatan yu ti Bible yu ti James chapter 5 verse 16, manulang nga verses iti nabatbati nga adal tayo. And kapsat, mao dawatak ti request kada kayo, kararagan nyo, no nya ti sumaruno nga adalan tayo. Nalpasan iti book iti Jude, nalpasan da iti James nga daytoy. And manulang nga aldaw ti nabatbati kat malpas tayo mutan iti James. And ngaron, alaan nyo dagiti Bibles yu, kat adalan tayo, dagiti nga verses, no nya iti kapapanan na kan minsay na kada tayo. Ijay 16 kunanay jay, confess your faults one to another and pray for one another that you may be healed. The effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. Siguro dijay last nga phrase iti familiar. Dayto iti pinaka misunderstood nga verse. Dayto iti maysa nga bersikulo nga mami-misunderstood ti nagadu nga Kristiyano. Usually i-apply na dayto nga iti church nga agbalbalin nga kung kunada nga adat pa nakabalin iti kararag. I would disagree nga adat ti panakabalin iti kararag. Iti gusto nga panangibaga ko mayjay iti Dios nga pagkararagan tayo ti manakabalin. Agbalbalinan nga kasla nga anting-anting ti kararag no kunate nga manakabalin ti kararag. Iti gusto nga termino jay kuma iti Dios tayo nga pagkararagan tayo man nakabalin launa iso na. Namsakbay nga mapantay jay phrase by phrase tayo nga adalan tapno magets tayo. Jay gusto nga kapapanan na iti verse 16. Garod, ada iti problema yun.
Ada ti panagsasakit tinakam tunggal may sa kada kayo. Dahiti man ti suggestion ko tamno ada ti panakaagas yu. Nalpas nga tinalantan ko, di panakaagas iti salunat, panakaagas iti bagi. Data ti tungtungan tayo mo kat ti restoration iti tunggal may sa tapno ma-restore iti nasayat nga relasyon nyo. Dahiti ti advice ni James. Umuna, i-confess yu tunggal may sa iti basbasol yu. Dagay nagkukurangan yu. Agpakpakasya kada kayo. Agsasangong kayo man, kat agtutungtong kayo man nasayat. Agpakpakasyak man ta admitaran nyo tinagkurangan nyo, kat isimpayo dito yung relasyon nga riyan. Agpakpakasyak man ta aminin nyo man, haan kayo agpipinalusot. Aminin nyo tinagkurangan nyo. Admitaran nyo tinagkurangan nyo, kat dumawat kayo ti pamakawan tunggal maysa. Di jay tinadawatan ni James tunggal maysa, taaging gana aglilinamang kayo ti sakit itinakam. Awan ti panakayurnos iti tunggal maysa ditoy. Aging ganahan kayo agsasango nga talaga, awan ti panakayurnos. Ada ti maysa nga problema nga kahit kung nga maisimpa nung tartarayan mo't ti maysa nga involved, sakit tinakom ko na kanyamat kita kasla nga interesado. Saklang nga rin ti inmay dito yanda nga isa kahit kung maisimpa ti problema, handa pa kayat nga agati, handa pa kayat nga sangon. Dahito ti problema tata. Kasla nga ipapakita tayo nga madito nga maisimpa, madhanak awan ti interest tayo ti kabsat nga diay. Imbis nga malpas kumay ti problema, madiyo matagtutungtong, madiyo tagsasango. Agpakpakasyak man kada kayo kuna ni James. Dagiti mga ko agdidinadal kayo mutan, aglalaban kayo, agtitinagribasit kayo. Nga madiyo agtutungtong agsango tunggal maysa. Uray no puputan nyo. Awan ti panakaisimpa ti relasyon nyo, karkaro nga da kayong anak ti Diyos naglalaban. Haan kumaan nyo kayo maipalubos tiya eh. Sinmaruno yung presentan na ako na ikararag yung tunggal maysa kada kayo. Kararagan nyo ti tunggal maysa. Tapno maisimpa ti relasyon. Ikararagan nyo, lagi anya ti pagkikinawan, ikararagan. Kararagan nyo lagi ti kakapsat nga maisimpa ti dahito iti lugaran iti kararag. Dahito iti importansya iti panagkararag. Nga isimpana iti nasaktan nga puso. Nga agasan na tapno nakasagana ka nga mangsango. Dagiti nang saktan kanya, nang sakit kanya. Iti lugar ti kararag kat isagana kan nakatiturod nga mangsango. Iti gusto nga proseso. Kan naka iti sirip. Kalmaan na iti panunot mo. Limpiyon na iti agburburok nga dala. Isu ti importansya iti kararag. Hala nga jagtutungtong kararag, simpay. Ikanyo iti prioridad iti kararag iti kasti nga problema. Nga may simpa kayo. Nga ada ko may tichimpukot, may simpa dito nga problema. Dahil sumaruno dito kung nanayay, namlaglagi po nyo, iti panagkararag yung nga dito. Aday ba kada kayo? Laglagi po nyo nga iti panagsango iti sangwanan iti Diyos. Masapul usto kayo iti sangwanan iti Apo. Isu da iti jerimuaranan di very famous nga phrase nga the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. No da dumati emphasis tayo lang dito ikat the prayer of a righteous man availeth much. No di jay ti kung kunatayo nga focus tayo nga inikkan tayo di fervent prayer, di fervent nga word, inikkat tayo di ay mapukaw iti sense na di nga phrase. Haan nyo nga mabaling nga i-detach di fervent iti prayer nga di ay. Or else, ti panangkita yu, iti kararag dagi ministro, ada iti kararag dagi nasantan unay nga, isulang ti dengdengan iti Diyos. Ada lang iti kararag nga kaslangan nga isudalang ti, ada ti access na ti sangwanan iti Diyos nga kada tayo nga ordinary nga tao. Kaslangan nga awan lang. Kaslangan nga awan, hanak may karkari. Nga dati panangkita tayo iti sangwanan iti Diyos nga ada ti favorite ni Apo nga dengdengan lang ti kararag na isuda lang dagi pa pastor. So no da duma no ada ti gathering ti no da duma nga may yaban kat dagi pastor nga kanay nga mabalimot nga yaban tayo dagi diakon dagi ti simpleng ordinaryo nga leaders nga mabal nga may kararag. Kasla nga ti dumano lang di kararag ket ti kararag lang ti pastor. That is because iti panaka awat diti ko natin nga the prayer
Hunate ko, the prayer of a righteous man availeth much. Inikat tayo di effectual nga statement. Di effectual nga statement kat napatagdiay. Kahit na nga saon, fervent. In other words, itinunod nga adal iti sense na ito, that the effectual prayer, kahit na saon di effectual, it is a prayer nga naiturong kanaidalan iti Santo Espiritu. It is a prayer nga nagtaod iti panangidalan iti Santo Espiritu. Isu ti kahit na nga saon. Ti kararag iti maysa nga nalinteg nga tao. Nga di nga nalinteg nga tao kat iti kararag na kat naiturayan iti Santo Espiritu. Dengan ni Apo Diyos, gapusta ti kararag na kat naidalan ti Santo Espiritu. Agure kayo. Anya iti marka iti kararag nga naidalan ti Santo Espiritu. So nga nabanod effectual, fervent nga diay. A prayer that is driven by the Spirit. Kararag nga naiturayan, naiturong iti Santo Espiritu. Kasat no nga mailasin ko iti kararag nga naiturong ti Santo Espiritu. Ada iti consider tayo muna. Iti kararag nga naiturayan iti Santo Espiritu kataytoy. It is a prayer that is in line with the Word of God. Kararag daytoy nga naiusto haan nga nailabsing iti sao ti Dios. Kararag daytoy nga haan nga naikontra iti sao ti Dios. Kararag daytoy nga haan nga labsingan iti sao ti Dios. Kararag daytoy nga bakapan na iti sao ti Dios. Daytoy ti kararag. Sino ti author iti Bible? Adalang ti may sang author and he is the Holy Spirit. Sino ti writers na? So dagiti prophets, priests, ken dagiti kings. Dagiti apostles. Ngam adati ba kada kayo? Adati may sang author iti Santo Espiritu. And iti Santo Espiritu nabaligi ti kararag iti maysa nga tao nga naiturong ti kararag na iti Santo Espiritu. Kasatno nga isunaket na iturong ti Espiritu iti kararag na. Gapusta ti kararag na kat iris in line with the Word of God. At tinanangag ko nga kararag itinapalaos, Lord, tumama ko may di waiting. Lord, tumama ko may di luto. Lord, bumaknanga ko mata, mangaba ko may di manuko. Ada di burden, ada di desire, ada di tarigagay nga urel agsangit ti sangwanan iti Dios nga express na ti pamati na kan talak na ikomitar daging nga trabaho, but is it in line with the Word of God? It is not. A prayer nga naiturong ti Santo Espiritu kat naiusto hana nga labsingan ti Santo Dios. Sumaruno. Ti kararag nga effectual nga naiturong iti Santo Espiritu kat itoy. It is in line with God's plan. Apo na iturong ka na isubmitar iti plano ti Dios. Lord, no palubos mo kastoy kuma. Isu nga ti konteksto na dito. Ada di makita ta dito. Ito'y verse chapter 4 verse 30 ninggana anyo ibaga nga kastoy taramidak no bigat kastoy ti kastak agbisnes kastoy ti pinakadabas lahat ng ibaga ni ipalpalubos iti Dios if the Lord's will. And a prayer that is fervent na iturong ti Santo Espiritu kat kararag dijay nga naisubmitar ti panggap iti Dios. Haan nga naman mandar, Lord, kayat ko itatan kastoy. Lord, I declare tatan. Lord, itinagan mo, tatan nga tsimpo, mystic dijay. Ti kararag nga naiturayan ti Santo Espiritu kat Lord, nuan yaman kan katnuman ti panggep mo, nga sumbatan dito nga kararag ko, iti planom iti matumpal. Agsabmitarak, di planom nga dijay. No ti planom kathan mga sumbatan ti kararag ko, agsabmitarak ti planom. Namnuada ti may mayat nga sumbat ti kararag ko, iti planom ti agsabmitarak iti panggep. Ha nga di kayat ko ti masursurot Apo Dios iti panggep mo ti planom ti mana ti masurot ti biag ko. Dijay ti kararag nga naiturayan ti Santo Espiritu. Sumaruno. Ti kararag nga naiturayan ti Santo Espiritu kat it is in line with God's timing. Lord, amok nga datin saganang mga aldaw para raytoy. Before pa lang kun ati saom, before pa lang ibagak dito nga kararag kun amok nga amumon. Kat amok nga insaganan no ay na kun ay kasatno kun anya di chimpo nga panangsumbat mo dito kararag. Agpakpakasya kadiya po Dios. Pakpakasya kadi. Di usto nga timing mo. Di usto nga chimpum Apo Dios iturong na kadi. Agsabitarak dita chimpum nga diay.
And that is a mark ti kararag nga naituroyan ti Santo Espiritu. Lastly, a prayer nga naituroyan ti Santo Espiritu na idalan, it is driven by the Spirit kat ito'y kararag nga itag-ay na ni Kristo Jesus. Haan na nga ibagbag, Lord, bagik, Lord, siyak, Lord, maray dayaw kami. Lord, para kanyami, para ti church me. It is a prayer nga naiturayan ti Santo Espiritu kat kararag reta nga naisubmitar nga ti tagtag-ay na kat awan sa balinuhan nga ni Kristo Jesus. Lord, para ti dayaw mo. Lord, para tinagan mo. Lord, para ti reputasyon mo. Para itinagan mo. Para dagiti anak mo, Apo Diyos. Para itidayaw mo. It is a God-centered, Christ-centered nga prayer. That is, isutit ministry ti Santo Espiritu. Itag-ay na ni Kristo. Right? Isu nga kuna na nga effective gayam ti kararag ti nalintag nga agpapaituray. Nalintag nga tao. Nabaligi di kararag nagapusta di statement nga effectual. Ti kararag na kat maiturayan ti Santo Espiritu. Haan nga di gapusta nalintag isuna, kuna mga leader isuna, amin nga daw dawatan ng kat uwin haan. Ti panunot kan nakam nakat na isurrender iti sa uwi ti Dios. Iti plano iti Dios, iti timing iti Dios, kan na iti naitagtagay, kan maitagtagay lang ni Kristo. Dijay ti mangbalbalkot ti kararag na. Isugayam nga nabaligi ti kararag na. Kapusta na ilumeng iti kinaagom na. No diket ni Apo Dios iti sintro ti kararag na. It availeth much. Internet example dito ni Elijah. Kasla kada tayo nagkararag nga earnestly. Isumat lang dito earnestly ag connectar di effectual. Sincero. In other words, it is ag connectar di effectual nga kat na sa iti kararag na kat it is driven by the Spirit of God. He prayed earnestly, sincerely, that it might not rain. Ado mo ti kararag ito nga sincero no, mapayang masumbatan. Kapustahan nga in line iti plano ti Diyos, han nga na i-usto di timing iti Diyos. Hanga na isintro, hanga na anurot iti sao ti Apo. Haan nga para ti pakaitagtagayan itinagan ni Kristo. Uray no niya ti kinasinsinsiro. No awan jay kunatayo, no awan jay effectual nga diay. Isu nga adat ti connection na jay earnestly jay effectual nga diay. Han nga mabal nga pagsinaan jay duwa nga diay. Adumat ti dibutado kararag dapay ti 5 nga oras. 6 nga oras. Abak da ka. Si kanto pa hamong maramid diay. Maturog ka. Agkar kararag kang tupay diay kami. Bigla nag-agreeing kan kat ti amin mo kat nubigatan. Ado tinapas na kan dibutado na mapay nga masumbatan ti kararag da. It is because sincero naman. But their prayers is not in line iti plano kan timing iti Diyos. And what is man nga mandaram iti Diyos? Nangato ka kadi. Tagabom ka di iti Diyos. Kararag ka di katwagas di nga mandaram di iti Diyos. And he prayed again, kunana di verse 18, and the heaven gave it, nagkararag nga agsardeng titudo. Nagsardeng iti tudo. Nagkararag man ang dimtang di jimpo, nagkararag isunak at nagsubli titudo. Dahil iti pangkitaan tayo. Di usto nga chimpo. Di plano iti Diyos. Ti biyag ni Elijah kat naiturayan iti Santo Espiritu. Kapsat, dahil iti kahit nga sa una iti misunderstood verse itata. So nga dadagi da dumang ako na nakat, I declare it today. Kaslang tagabo iti Diyos. Kaslang nga babaunan iti Diyos langanan. But properly understanding it, dito'y context na hanggang makasitikat na asawan. Iso nga tikong kunanay di church, laglagi pa niyo. Hanga sumbatan ni Apo Diyos iti daw-dawat yu. Ngada kayo nga haan na nga kayat nga iyusto iti biyag na iti sangwana ti Diyos. Imbis nga isimpayo ti relasyon yu tunggal maysa,
Uray pa karak-karak-karak-kararag kayo. Ang gapus tatartarayon nyo nga isimpa iti relasyon nyo iti apo. Kandag iti kakapsat nyo. Hangadengen ni apo ti kararag nyo. Ampaw ti kararag nyo ti sangwanan ni Diyos. Ni apo Diyos ni mangbendisyon iti sauna tunggal may sa kadatay. Apo Diyos salamat iti iti nga gundaway dagiti nabatbati nga bersikulo iti James. Kalpasan iti tungtungan kan pamagpaga maipanggep iti lugar ti kararag iti panakaisimpa ti salunat. Tinalantan mi Apo Dios nga inadal mi ti sao maipanggep ti relasyon mi kas maysa nga church tapno may maagasan iti tunggal maysa kada kami nga may urnos kami nagkakapsat. Nga masapul aday ti panagtutungtung. Aday ti panangikararag. Tauray no kararag kami nga kararag ti sangwanam nohan mat nga usto iti puso mi. Ha iti biyag mi kat hanganay turayan kanyam. Hanganay samitar iti chimpum kan planum kan hanganay sintro para kini Kristo Jesus. Aadal mi daytoy nga rabi. Ngahan mo nga dengan iti kararag mi. Kadagiti natangken ti panagpuspuso ng anak mo. Nga madida nga isimpa ti bagbagida ti anak mo. Adayo ka kanyada. Dahito gayam ti konteksto iti bersikulo nga kanayon mi nga mangmangag. Nga ti kararag iti nalintag nga tao. Iti naiturayan iti Santo Espiritu nga kararag ti nalintag nga tao. Ket nabaligi nga sumbata miso nagapusta iti kararag na ket hanganay labsing ti sao. Hanganay labsing iti planam, hanganay labsing iti chimpum. Naiturong para kini Kristo Jesus. Para ti dayaw na. Ket dayta ti kararag na nabanur kanya. Suruan na kami nga simpan ti tunggal maysa kada kami. Nga naurnos kami ti sangwan na Apo Dios. No dagiti daduma kat handa kami man nga mapakawan. Kasya misuda Apo Dios. Kan surua misuda. Iti kinatangken iti puso da kada kami man. Dahito iti dawdawat ng kararag mi. Nga nadaman iti problema ti church, hangada kami iti mangirugi. Hangada kami iti pagapuan na ti panangdadal ti kakapsat mi. Ispalon da kami iti basol, iti panangdadal ti kakapsat mi. Tinaga ni Kristo Jesus, kararag mi ito. Amen. God bless and good night.